Horas Bangsa Batak, mengapa terjadi ulaun pesta ujuk sinamotna sitobol? Ada 3 alasan yang menjadi analisa kami terhadap pelaksanaan pesta ujuk sinamotna sitobol. Untuk teman-teman perantau Batak dan generasi muda Batak, bolehlah ditonton video ini, kemudian di-save nantinya dan di-share agar menjadi pertimbangan dan penambah pengetahuan jika ingin menikah atau buat teman-teman yang akan menikahkan gurunya atau menikahkan anaknya. Ada solusi dari sisi adat, ulaun pesta ujuk sinamotna sitobol. Baiklah, kita akan lanjut, tetaplah stay tune di konten ini. Nah, perjolo boleh dokon sinamo sitobol lapatanna alat jual ma ulaune. Gabe parburu ma na mengalamani ulaune parburu ma na bolahan amak. Jala ditiki ulaun pesta ujuk sitobol adorang so dibuhai ulaune jumolo do dipasahat paranak songon napuran tu hula-hula asana sida bui ro tu alaman ni parburu songon sobaniadat sobaniuhum ni paranak tu parburu. Na paduahon buruma parburu mana parjolo majalo haroroni hula-hula do tulang do akka na yotang baru dipasakma tu paranak. Na patuduhon alania hado gabe dibahen ulon pesta ujuk adatna sinamotna gabe sitobol pertimbanganna mungkin berusaha sadaon dang adong anak kalau buroma tubuni keluargaon alanido asai gogohon asana sida ma na bolan amak. Na patuluhon ala mungkin dak pala hatus paranak adong todong na disada luat jala umumna mulai dokot sitobol sian margana asing sian antar lintas suku do na mangulahon adati gabe dilului ma dongat tuwuna dung dipabikkon alai ala soto tipak di atu sinasida gabe sitobol ma goarne ulaun pestai. Itu babain asa sitobol ulaune. Tabai ma komentar ta dohot asal daerah asa tabba parbinoto adihita. Horas ma.